Tama na pong Barayli. Tama na. Tama na, tabing Barayli. Okay na, tama na. Nagdadamog ka mo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tama na pong Barayli. Nakastandby ng mga pag-iribata, mga tugang hali po dyan sa luwan. Friday, mga tugang Pizza 21, it's a holiday sa bilog na Pilipinas. Kailan po sa panggagadaan kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino, August 21. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang ang report. Kasabay po si Angel Mostaza. Angel, good morning Angel. Good morning, Mr. Henry. Good morning po yung mga paransabay sa mga dugang kapang Bareta. Maabot sa kabangang milyon pesos na kantidad din illegal na shabu as in liquid marijuana, VP Henry, na nadakop as in na-recover kan mga otoridad sa ito na siyang buy-bust operation na sa sarong high-value target individual na subang ini dyan sa barangay Puro, Legazpi City. VP Henry kay Philippine Drug Enforcement Agency Albay, Provincial Officer, Intelligence Agent 3 Noe Brigel, ang suspetsado VP Henry na may bili na si Arya Smart nasa tamang edad as in residente inikan barangay Bitano, Legazpi City. Kina sa VP Henry kan mga tauhan kan Pidea Regional Office 5 as in Pidea Albay, katuwang ang Legazpi City Police Station na operasyon kung sa ina ko ang VP Henry sa suspect na poko mas o menos 60 gramo ng pagtutubudan na shabu na may standard value na 408,000 pesos. Palagos VP Henry na pagrekiso sa suspect sa mga gamit ini, nakuha pa kay ni VP Henry nasa 4 na gramo nin liquid marijuana, nagkakantidad nin 10,000 pesos, 4 na pidaso nin cannabis vape carts, may mga nana drug paraphernalia. Sa ngunang VP Henry nahampang si Arya Smart sa kasong pagbayular sa Section 5 at Section 11 ng Article 2 Republic Act 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pero nga pinatabang kantidad gabos, Kwan, Angel? Maabot ni VP Henry sa kabangang milyon. To be exact, dakula, nasa 418,000 pesos. Dakula. Yes po, VP Henry. Dakulong pansabong wagas sa satuyang palibot. Tali. Yes, VP Henry. And may nagluluwas na liquid marijuana. Yan. Total VP Henry, ang detalyes pa kayan. Iguana palang ki-liquid ka, nali? Sa bagay, ang gatas nga may powder na. Yan bro. Okay, sige. So yan, VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon hali sa luwas, habang sutuya kang PYZ Enterprises sa Barangay Oro sa Legazpi City, Angel Mostaza, Bisid, Chivini. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman si Karen. Karen, good morning, Karen. Morning, hello. Yes, good morning, VP Henry. Pinagtututukan lalo kan konseho kan Barangay Pawa, Legazpi City, ang sanitasyon kan mga food stall. Digdi sa parteng bagong tinapukan barangay, kasunod kan nagpaparadakol ng mga kaunan digdi. Sa informasyon kan BCG News sa mga food concessionaires, sinabing hands-on man ang barangay sa pagkuro akan mga inining business permit, as in sanitary permit, hali sa city government kan Legazpi. Lalo na inibitan din ng mga baguhan pa sana sa pagtirinda, bago ang legal na pagturutinda kan mga ini dyan sa bagong tinampo, lalo't ining kuro kaunan bagabitan sa bagong tinampukan Pawa, nagiging bagong tourism hub naman inikan syudad sa kadakol ng mga taong nagharapit digdi, siring kan night market sa Puro, kung kaya tangani masiguro na ligtas ang salud kan mga taong nagkakarakan digdi, masusugman ang pagirumdum ni Kapitan Tito Villanueva Cantawa na magsairarom ang gabos na mga parasyunda sa legal asin malinig na paagi bago matabangan kan barangay ang pagkabuhay kan mga ini sa nasabing lugar. Yung man ang ganda, no? Kadakol naman ang gadyang dati sa Puro lang yan, di ba? Pero dyan sa Pawa talaga, nagkaparadakol man ang gad ang mga nagitsinda. Ibong na tinampo na baga? So halos ka ba nga kang tinampo, okupado na eh. Kaya sabi ni Kapitan, kaya pala inibita, sabi kan mga food concessionaire, kaya ngaya may basis pirang aldaw ngaya kami din nagtitirinda, saan na requirement talaga kan barangay,
mag-asikaso mo na ngayon kamukan business permit, bulat ang sanitary permit bago magtirinda. Oo. Yan, Bit Henry. Naisara din sa luwas, Karen, BCGD News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, mga tugang Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. So, BP, maray na aga sa mga parantabay, may nagbuwis na nin buhay sa ibabaw kan tulay sa barangay Ubaliw sa Pulangi, kung saan ang tulay na ini, lumaulo na. Sige na, yugo-yugo pati. Pag iaragihanin mga magagabat na lunadan, ang problema dahil pa ini na pupunduhan, mahigpit tundaan pagpaluwas nin pundo mo niyan, kung ka nagputok ang issue sa flood control. Kung kaya, maski dilapidated na, dahil man na sa salidahan ini tabi, BP. Ang temporaryong remedyo kan DPWH barikadahan sana ang tahaw kan tulay ang pigagihan sana ang mga gilid kay ni. Tanga ni day mapagpara agrabar ang tahaw kan tulay grabe na ang vibration BP baka gumaba na ini. Ang problema sigon kay Kapitan nung Samura dakul na an aksidente digdi asin an matindi tamay nagbuwis na nin buhay motorista nag-slide ka nakaaging aldaw buminadol sa Barandilla gadan. Okay. Ang ngunyan accident prone na ini BP kaya ang pangapodan kan Kapitan dapat matawan ininin preferensya na kan DPWH na mairahay na sa pagsabing iyo ini ang saro sa tulay na agihan kan koneksyon hali digdi sa 3rd district pasiring 2nd district diversion road ini BP delikado na ni estado ka na sabing tulay salbatan ng pangyari man adi. Okay batan sistema digdi baga may na-aksidente, may mga sunod pang aksidente. Kaya nga ni Brakan Inot, pinagpabindisyon na ini sa padi na mga tinampong ini plus ining tulay, naging epektibo man dahil na mga aksidente. Uminagyan mga panahon, and iyon naman ini, may nangyari na naman aksidente. Sinunda naman sabi ni Kapitan, maray nga ni, dahil managada naman sunod-sunod. Nako. Pangyari. Anan sa to yung mga paano daw yan may bitaran tabi, Jimmy? Paano daw may bitaran yan? Kinurodal na nga kinurodal sa tulay. Oo. Binarikadahan na. Ang pigagihan na sa nakan mga autong pala o paluwas digdi sa Pulangi. Gilid kan tulay. Okay. Sa tahaw, tumindog ka, sigan yugo-yugo. Paano yan? Paano? Okay. Man isip ko rin yan mapupunduhan. Diyo man ang dali. Duwa yan, uni pa sa barangay San Rafael sa Ginubatan Diversion Road, Maniyo man. Iyan ta BBPan mga dagdag na informasyon sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Orosite, Legazpi City, Basta Radio, Asin Metal Detector, PYC. Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan mga tugang sa lawas, 8:28 na. Oras mga tugang sa Pilipinas. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria. Nailing ko kasapon sa Ayala ang lalaking ini nakashort. Nakashort ang lalaking ini kasapon sa Ayala. Walking da siya. Good morning tabi amigo. Mabuhay ka tabi. Mientras tanto, mga tugang alarmaryo na sa linyaman. Paring Al, good morning. Go ahead. Good morning, Pade. Operation Linis sa Barangay. Asin sa mga harong. Kampanya ko niyan kan gobyerno lokal kan Legazpi. Dahil yan ka nagdadakol na mga kaso ng dengue. Ikinakalarma ko niya ni Mayor Siam Ismail na base sa official record kan City Health pohon Enero ko niya na taon igwananin
kadakol na mga kaso, abot na sa 196 na mga kaso kan dengue na may duwa pang nagadan. Kaya aktibo ngunyan ang mga health workers sa pag-monitor asin pag-ibonin mga health program sa barangay. Dahil habagat pati paborito ining panahon kan mga namok breeding period maninda, kaya importanteng maray ang paglilinig sa palibot. Pangapuda ni Mayor Ismail ang aktibong kooperasyon kan publiko dahil ang salod importanteng pangatamanan, lalo na ang mga kaakian nakadaklan iyo ang titamaan kan dengue. Igos-igos lalo sa mga dinggibo. Yan. Okay. Yan ang impormasyon digdi sa lawas. Alarmario DCGB. Salamat paringal sa report. The Morning Henry M. Good morning, Tabi. Mga tugang sa satuya na mga listeners dyan po sa Daraga Albay. At saka, uy, sa may mga birthday ngo yan ha. Happy birthday po. Good morning, sir. Pwede po may paabot sa concerned agency tungkol sa mga buhi na ayam. Dakulon po sa Tahoe Road, madidiskwido kami kasubanggi, tabig lang nagbalyo so ayam. Ayun muna yan. Sige, tatod, babalikan ta po ini ha. May reklamo, may dit pang madiskwido. Ako nga ni, one time, uminagi man agad ako dyan, nagbalyo, bako ayam, ikos, makaskasunong pa sudalagan kan ikos. Lalaki. Hindi. Diyan databi sa may ano ba yan? Hindi doon masikaso kaning mga buhi na ayaw na yan. Baka nga yan, pwede may paabot tungkol sa mga buhing ayam, dakulon sa Tahoe Road. Madidiskwido kami kasubanggi, tabigin lang nagbalyo so ayam. Ano ba yan? Maray so ayam digdi sa sentro, sa Albay District, may disiplina. So ayam Ronald sa sentro, dyan sa Albay District. Tika balyo sa pedestrian lane. Pero ang business ko na nailing yan, duman sa Masyampangan kan City Hall, binabalyo sa pedestrian lane, dyan sa may Divine, sa may Bigs. Iuman so ayam, minakross man mga tugang sa pedestrian lane. Sa kabaga. Diyan sa ibabig na sa binadalagan, makatakuto niya sa nagmumotor. Good morning po. Kumusta po sa mga taga-Panoy Poy, Kamalig, Albay? Alright. May pasok po bugas na August. Wala po. Holiday ngunyan. Holiday bagangon yan. Mga tugang dahilan sa history, tabi. Nin pambabadil gadan kay dating Senador Benigno Aquino. Mga tugang dyan sa dating Manila International Airport. Kaya nga nang apon bagangon yan. Ninoy Aquino International Airport. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Iwag kita mga tugang kay News Director Mar de la Cruz. Diyan po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga taga-tabay. Special non-working day ngunyan. Iya. PNP, hinagad sa DepEd na tugutan sindang magronda sa laogan ng eskwelahan kasunod ka mga school shooting incident. PNP nag-rehistro ng 50 kaso na impulto ang mga minor de edad. Puno niyo sa kunhunya na Agosto. Mikey Romero, nagretiro sa AFP Reserve Force kasunod kang kontrobersyal na medalya. Presidente Bongbong Marcos pinag-orden na pagadalan ang pagtindog ng rainwater resistance kontra sa baha. Active threat drill sa mga eskwelahan sa bilog ng nasyon pupuna nang i-roll out sa Agosto 25. Mga opines biging kanyar na mag-focus sa sports imbis na sa social media. Senador kay Senador Bongo. Informasyon sa mentors kung kan mga aki na nagkakawat ng violent games, pag-iimbestigaran na. Wala kan ekonomiya, dahil na dapat talagang pa bago pagadalan ang mga wage adjustment sigon sa dole. Malakad niyang dito sa mga peking testigo sa flood control scam, kasunod kan recantation ni Orly Gutesa. Mga pamilyang pinakonsiderar ang sabiwi bilang tingos na dugangan ng sobra 1 milyon sigon sa Okta Research. Understand tong Senate Committee, bibilogon para buhayon ang ekonomiya kan Pilipinas. Yang dito ang mga headlines yung napagkaga at yung Campiway Enterprises, hanapos sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio,
Yan sa Orosite, Legazpi City, basta radyo, DOS niyan, 24/7 konektado ko mo sa inman sa mundo. For Newsday, sinupo si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Newspaper Mar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar. Good morning, Tabi sa Gabos. Alas 5:35 na. Hello, good morning. Morning po. Yes, sir. Good morning. Share ko lang naman sa balita ni Jimmy. Alin po dumaan? Sa Tulay? Opo. Sige po, sir. Ano po may share mo? Yes ko po. Kahit isa raw tanindan flood control project naan. Kahit ito pan style nindangan. Oo. Magandang na biging aksyonan. Okay. Oo. Yung baga tama, baga ano. Opo. Oh, ingon niya na may nagadana, ano, may aksyon na wala pa baga. Wah, iyo man. Ito ba yan? Ito ba yan? Wala pa Mm. flood control lang. Dating arawan kan sistema. Oo. O, yun man lang po. Yes, sir. Salamat. Alright. Sige. Okay. Di, yan. Iataram lindo. Kita baga digdi, pag may nadidiskuido sa kamay, kung lahod, ilinga yan. May nadiskuido na naman, sabi, day mangki inna. Mapagalo naman kitang mga pili kita, no? Ano paminsan na day, ha? Mapagalo naman kita. O sige, madali lang ta. Apudang ko muna so, kwan. Apudang ko muna tabi so, pag-asa. Aramon ta muna ang latest na kamugtakan kampanahon. Alas 5:35 na. Mga tugang sa Pilipinas. Sandali lang at tawagan natin ang pag-asa. Ang unyan pong Friday tabi. Yan, ha? Special non-working holiday. Kaya lamaw-lamaw ngunyan. Lamaw-lamaw ngunyan sa tuya na mga nagtatrabaho sa gobyerno, sa iba tabing nagtatrabaho sa pribado, ta daing laog. Sa aga baga wala man. Pero diyan nabanggi, mga tugang gigibon tabi so Ibalong Festival Street Presentation. Yan. Sir Henry. Good morning, Tabi Melvin. On there ka na, amigo. Ano tabi ang latest forecast, ha? Go ahead. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kang DCGB. Unya na pet sa Agosto 21, 2026, sal daw ning Gurnes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nakaka-apekto sa enterong Luzon. Mantang sa ngunya na pagkaldaw, di man kitang pigmo-monitor na route kang panahon na maring maka-apekto digdi po sa Pilipinas sa masunod na tulos sundo 5 aldaw. Ngunit may bagyo po kitang minomonitor sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na severe tropical storm na Saudel at ito po ay inaasahan na papasok po sa pinaka-northeast portion ng PAR at sa mga bandang Lunes at lalabas rin din po ito naman ng mga Martes po sa araw ng Martes. Mantang digdis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdagoldol. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, na halis sa sursulnopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigalaumang poon 27 sagkod 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasubagong alas 5:30 o 32 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:04 ning pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:37 ning pagkaga. Ini sa Malvin Almohela reporting live. Halidigdi sa DOST Pag-asa Ligas. Amigo, itong pag-mention mo na imig mo monitor na maraot na panahon, di man maka-apekto sa Bicol, ano? Opo, Sir Henry, ito pong route na panahon na nasa luwas kang Philippine Area of Responsibility na severe tropical storm na may international name na Saudel ay di man po piglalauman na makaka-apekto po sa anumang parte kang sa tuyang kadagaan po at bago sinaasahan lang na malawag lang po ni sa PAR sa pinaka sa araw po ning Lunes naman po sa northeast portion ng PAR at maluwas man sana sa araw ning Martes. Pero bagkos patuloy na habagat pang makaka-apekto po sa tuya dito po sa enterong Luzon. Okay. Sige, amigo. Salamatawan, mabuhay tabi ang pag-asa.
Salamat din po, Sir Henry, and God bless po. Thank you so much. Mga tugang, iyan po si Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Alright, sige. De bueno, itext na taben mga birthday greetings, mga tugang papasadanta na po. Ngunyan tabing pagkaaga. At tuyang mga birthday. Good morning tabi sa mga birthday celebrants natin. Happy birthday, sabi ka sa tuyang texter. Good morning, Tabi Henry M. Pa-shout out kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, kay Amada Esplana. Thanks, good. God is good all the time. Good morning, Tabi dyan. Kamo habang naglamaw-lamaw lamang, tulayang laog sa satuya na mga listeners, as in viewers, mga tugang sa tuyang programa. Congratulations glayon kay Jail Officer 1, BJMP kasuhapon. Kung sa mga Jail Officer 1 pala, completion ka ceremony, ninda, pigibo po sa Apaw Kamalig. Yan. So, report ni Jimmy. Sabi, good morning, Henry M. Growing older now. Diskuteron ta daw to din yung pangapudan kan mga drivers diyan nag-aagi sa gaysano. Tod ha. Duman tabi sa hapot mga tugang. Babalikan ta daw tabi ni. Babalikan ta daw tabi ni. Yo. Alabao na. Okay. Sige. Halaba ay alas 3 ini nata ini. Nagkadinggang aki ko, pinainom ko lang ng pigkalakaga na. Iyo mananggan. May mga istorya kay ini tungkol sa kay alang day pa po ki scientific basis, day pa po ki acceptance kaya ng kuan ini ang mga yung mga unhealth officials, hindi po mga tugang sa satuya na palibot. Alright, sige, mas matindi anding okay na to. So dinggit talaga ini. Kaso apon ini naglaog ang pasungon niya. No? Anyway, sige. Happy birthday na lang. Good morning, sir. Happy birthday po kay Kuya Jonathan mula kay Eileen at saka sa kanyang kapatid na si Edward. Sige. Good morning. Good morning, Tabi. Sandali, bakit hindi na-open ang Facebook? Bakit hindi na-open ang sa kuyang Facebook? Ano nangyari? Sige daw. Dua-dua ini na paano ini? Madali lang tayo muna ha. Good morning Tabi Henry M. Yan sa mga travelers natin ngunyan. Di na open sa Facebook ko na paano ini? Di ma-open. Sige. Naghang. Bakit kaya naghang ito? Okay, sige. Bueno, mamaya na po ayun, okay na. Pero yun na. Madala ganito taon, ha? Good morning, tabi kay Bossing Leonito Gaviria. Ayan, sa tuya, tabi na amigo na. Ay, naglit ko na pala kanina. Sa tuyang amigo. Okay, sige. Good morning daw sa mga taga-Pawa, Legazpi. Good morning, Hen. Tama po itong report. Talagang dakulo ng mga paratinda digdi sa samuyang lugar pagkabanggi. Maka-enjoy man, tamatawo. Kaya lang, so kalinigan buda sa food safety. Importante. Yan. Di mananggan. Okay man yan. Kaya dapat may regulation kita. Mga tugang na dapat hilingon kung paano tabi yan gigibohon. Alright. Sige. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Sandali. Good morning, sir. Pagkikinig po sa kuyang ama Alcadio Nuarin. 94 years old na po siya. Happy birthday. Yan, ha. At saka good morning daw kay Emelina Lodana from Bagong Bayan, Daraga, Albay. And good morning kay Sherman on the Villa Sorbano. Good morning po kay Alan Panesaman. Pa-shoutout sa mga taga-Basod. San Rafael, Ginubatan, Albay. Kadako na nagkantabay sa iyo. Salamaton po, ha. At saka kay Marlene Yanson. Good morning po.
from San Andres, Santo Domingo, Albay. Eleanor Bueno, happy birthday po to may pamangkin, Ma'am Annalyn Amaro Balbin ng San Roque, Karamuan Elementary School. Yan, ha? Good morning sa mga taga-Karamuan at saka kay Eleanor Bueno, happy birthday to may pamangkin, Ma'am Annalyn Amar, ayo pareho pala to, Wood Mirabete. Good morning from Bigaa, Legazpi City. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa mga taga-Bigaa. At saka kay Rex Dolino, listening from Pangasinan. Good morning to my favorite host, Henry M. of number 1 radio station in Albay. Good morning. Ayan, sige. Sabi ni Josephine Rodriguez, good morning, Tabi. Yan, ha? Good morning. O, dito tayo sa mga text in the morning. Dito tayo sa mga text uli. Ito. Good morning, Tabi, sa mga taga Barangay Kulyat, Daraga, Albay. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa Barangay Kulyat. Ulit-ulitong ko daw. Ita kaso hapon, may nakauron ako dyan sa may Ayala. Makaskason ka nga Henry, mag-announce kang numero mo. O nitabi sa kuyang numero, ha? So mga gusto Tabi na magkuha. Kuha na po kibulpen. O ready na po ang sendong mga ready na po ang sendong Facebook, ang Facebook, ang sendong Tabing cellphone. Sa kuya Tabing numero 0969-088-5548. Iyo po, 0969-088-5548. Ulit, smart po ini ha, 0969-088-5548. 0969-088-5548. And sa Kuya Tabing Globe, 0966-203-0034. Ang Globe Tabi, 0966-203-0034. Okay? Globe number, 0966-203-0034. Yan tabi sa kuyang numero. Mga tugang sa Globe para po sa gusto na mag-text. Ulitin ko Tabi, 0966-203-0034. Sa kwan po yan, sa Globe. Sa Smart Tabi, 0969-088-5548. Ha? Good morning mga teachers! Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, ngunyan pong Agosto 21, mga tugang si Ninoy Saro pong pigapod na Ninoy Aquino Day. National Special Non-Working Holiday sa Pilipinas, and dahil ta pinagramdam niya to ang asasinasyon mga tugang kay dating senador Benigno Aquino kanominaging 1983. August 21, 1983. Paano po nangyari ito? Ano pang historical significance kay ini? Ang si Ninoy Aquino, mga tugang binadilgadan dyan sa dating Manila International Airport kan Agosto 21, 1963, kan siya po mag-uli sa Pilipinas, hali po sa sarong political exile sa Estados Unidos. Nagpa-Amerika ini, talag-exile siya. Mga tugang tasyaro sa mga kritiko kay ito ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang saya pong pagkagadan, mga tugang, nagkasararo saro sa mga paagi para magkasararo ang political opposition na naging metsa kang People 1986 People Power Revolution. As in iyo man naging metsa tanganing ang sayang agom dumalagan mga tugang bilang presidente kan Pilipinas. As in iyo po ang rason para tapuson ang authoritarian regime ni Presidente Ferdinand Marcos Sr. Aldaw na ini pinagigirumdo mga tugang ang mga tataramo ni Ninoy Aquino na the Filipino is worth dying for. The Filipino is worth dying for. Wabagan sa 500 pesos, nakapamurong kon si Ninoy. The Filipino is worth dying for. Kaya, mga tugang, yun na yan, kada 21, pinag-celebrar, as in pinag-kumemorar mga tugang ang asasinasyon kay si dating Senador Benigno Aquino. Nailing ko may mga documentary kay ini, may mga documentary akong nailing kay ini na bago siya magbaba sa aeroplano, mga tugang, sinabi niya na, magpreparar niya kita,
Taba ka ngayon ngayon pangultimo ko ngayon napagirilingan ta. Diba? Budak sa mga press ko niya duman sa US, sinabi niya talaga na baka ngayon ini ang pangultimo kong pagipaghuron sa endo. Kaya ngayon dapat magpreparar kita. Sabaga. Di yung manangga. Pagabot sa tarmac, mga tugang kan dating senador, mga tugang, binadil mananggad siya. Naging famous baga ang pangaran na Rolando Galman, di ba? Rolando Galman. O, naging famous baga anta. Ito sa pigotrong assassin, binadilman kan mga security officers dumantabi sa Ninoy Aquino International Airport. Pero dahil naaraman, si Say managadan sa likodan. Andahan dahil tango niya na didiscover, si Say managadan sa likodan, mga tugang kang asasinasyon, mga tugang kay presidente, kay dating senador, Benigno Aquino Senior. So mga suspect nagkasuspitsado, nagkaharatulan, may mga nagkaharatulan baga, pero si Say mananggan sa likodan kay ito. Iyan ananggan ngunyan, bako klarado. Good morning. Iyan po ang mga dagdag karaman, mga tugang sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Ngunyan pong aldaw na ini, mga tugang nin Biyernes, Agosto 21 po. Let's spend a quality time with our family today. Make the most of it with our children. Good morning. Ayos man ini ha. Salamaton po. Salamaton tabi sa magayon na mensahe. Hello, good morning. Hello. Ay, natabig lang ng feedback. Nataya, natantabig lang puminidback niyan. Good morning, Tabi. Salamat. Tapig tara mo garage susipin number mo from GCM Logistics Services. Nasa biyay po ako tubulan sursugon. Makusugon signal kandi si GB. More power. Yan, ha? Good morning. Iyo man ang gadyan po sa sursugon. Mas kising ka dyan umikot. Mga tugang makusog tabi ang signal kandi si GB. Pakigreet po. Happy birthday po kay Kuya Drin Aldrin Benjamin Balisa. Ingat po, permit. Thank you. Happy birthday kay Drin. Yan, si Kuya Aldrin Benjamin Balisa. Yan, happy birthday. At saka good morning daw sa mga taga Mayaw Uwas. Yan, makusog pala ng signal ta dyan, adi. Sa Mayaw, mga tugang kan Uwas Albay. All right. Good morning. Okay na, wala na. Mayroon pa ba? Tangani po na ubos-ubos kita. Good morning kay Augusto Estrella. Good morning ay DCGB News Online. Sabi man Josephine Alzaga, good morning po. Eric Barado, good morning daw. Mirna Aranya, Barangay 3 Kamalig. Good morning sa mga taga Barangay 3, mga tugang kan Kamalig Albay. Alright. Okay na. Sige po, salamato na maray. Mga tugang sa pagtutok din po sa satuya na programa sa DCGB. Kaso bago, may reklamo sa satuya na listeners tabi regarding sa ayam. Dito nanggad na pupugulan ng mga ayam na day magparabaralaw bagaw dyan sa palibot. Haan daw sa mga advocate, mga animal, animal advocates na magkampanya sinda para ining mga aya matawanan ki tama na pag-ataman. Di ba? Baka po pwede na magluwas, magkampanya, tanganingan maayam ni, kamo mismo makatabang, tanganingan ano ang programa nindo tungkol sa animal welfare. Di ba? Good morning, Pade. Pukawa daw tabi atensyon kan mga barangay official kan. Ay nako. Pukawa daw nga tabang atensyon kan mga official kan Rawis or sa PSO tadigdi sa Pag-asa Rawis, Acacia Street. Antinampo pano na parking ki auto. At sa totoo lang, di lang madagit ang satuyang iba na mga amigo dyan. Iyan Acacia, iyan ha. Harayo taban sa sentro. Kaso hapon, kan sarong aldaw, uminagi ako digdi poon sa unibagang kanto kang LCC, Piñaranda. Sabay kantok, ano nga na yan, Ronald, na kantong iyan sa may... Uyan baga na igwa ki... So sa toong parte, so tailoring ni Pading, ni Padi, may tailoring dyan. Sa ibong, textway, tama Ronald?
Ano yun sa ibong nga? Sa wala? Sa wala? Bayo kayo kay baga dyan? Sabi kang nadangog, may tics we. Ikaw nga yung tics we. O yan nga sa ibong. Iyan na street na iyan. Alas 4 ang hapon, mga alas 4:15 gayon. Hanggang duman mga tugang sa may simbahan, aramin do kung ano, wala to tabi ang nakahasard na tinampo. Di piot na mga tugang so tinampo. Dito na, di ko na nga naaram kung ano na so pigparalano sa traffic. Ano yan? Sa traffic ang Legazpi. Grabe talaga kaso anong grabe. Ang ganda man sa may purukan simbahan, St. Rafael. Wala to talaga sa auto. Nakahasard, may inda. Hello? Hello. Madi? Good morning, Madi. Good morning, Padi. Yes. Maning, ano kaya parang Lunes na Madi tabi? Hindi ako nagsingil. Ada. Naghapot man sa nako. Parang ikapira ng Lunes sa iling mo sa Lunes. Garoy ka pa, tabi, Padi. Asang bulan, ha? Bahala ka na buhay mo. Sa bulan na. Gari pa kasupugo naman. Ano? Ikaw ka saan? Ay, kamaray ka din simbagon mo. Pakaray mari bata ko lang ang turog ko ngunya na bagi. Kasabagi. Parehas kita. Nang iturog ako madi mga alas 12 na gayon. Ako nga, niyan magkako, pero may alas 3. Siyempre, tamay edad ka na. Nagawa naman na. Kaya nainutan mo ako magmatata. 73 ka na baga, di ba? Oo. Ang may edad na baga, halipot na ang turog da. Pero atan man ako magkatulog. O kaya nga ni, mas maray na nangingiturog ka pa, buda nagigimata ka pa. Kaysa dahil na nagigimata. O ano tabi ba ng pasakalye mo? Tagari magrit ka naman. Amo ka? O kaya daw ako. Yo, muya ako. Muyahon tabi ako. Muyahon. Singilong ta ka, basta na mo ko pinag-grade. Dede, muyahon tabi ako. Sige na. Ikaw ka paki. Gusto mo, sarong oras may 3 minutos kang tataram. Ay, gano'n na kayo sultukan na. Kasi, dyan sa makuha ko, kalingaw ka doon, ma. Happy birthday kay Alicia Sultan. 10 years nagaro siya ngayon. Happy birthday, Alicia. Alicia Sultan. Yun sa nanta. Ba't diba, dagit ka na? Di, pag kumanakong dagit maditabi. Ako pambira naman ako madagit ko niya. Baka nayutang ka. Sige. Madi. Sige na tabi. Tamay 2 minutos pa bago mag-alas 6. Iga pag greet. Sa Bataan, si Dennis na banay Laisa, yan sa Bilyan mo sa kay Asor, kay banay na Tapos ang timer. Tapos na. Pinaulok mo naman ako ngunyan na aga. Bata garebo ko mag-ulok ngunyan. Yan ata, man. Basta, kulang ang turog kong kasabanggi. Dagay, kung bata, hanggang kulang ang turog. Sa bagay. Anong oras ka man naglaog sa stasyon? Alas 5. O anong oras ka nagsaere? Alas 5. Hindi ay man. Anong oras? Kami dyan. Bye-bye. Pero may kiabot ang kag-oras. Bye-bye. Bye-bye, Madi. Bye-bye. Ay, inda. Mga tugang an mga bareta. Masunod na, ha? Makalipas lang kayo ni. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo.
Abangan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, Oras Pilipinas, alas 6:04 ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta ngunyan pongaldao digdi po sa DCGB. Pikagat ni Namok may bitbit na dengue virus dahil pwedeng pigpipiling edad. Sigon kay Legazpi City Health Officer Dr. Francis Gerald Gomez. Kaso nin dengue sa barangay Baligang Kamaligalmay puminakol sa 11 sa Lado National PNP. Hinagad sa DepEd na tugutan sinang magronda sa laog kan eskwelahan kasunod kan mga school shooting incident sa PBBM nagalaom na may papautob ang Waste to Energy program sa 2027 sa ibang nasyon. Military exercise entre kan South Korea as in Estados Unidos binawasan nin alaw. Business news, dole nagpagiromdom sa no work no pay sa mga daay malaog ngunyan aldaw dahil sa holiday. Sports news, Carlos Yolo target na makamtan ang primerong gold medal as in Asian Games. Health news, violence against women o against children may iba-ibang porma sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Wara nin pigipiling edad ang pigkagat kang namok na may bitbit na dengue virus. Ilang tinawan nindo ni Legazpi City Health Office Head Dr. Francis Gerald Gomez sa entrevista kan DCGB News. Kasunod kan paglangkaw kang kaso nin dengue sa syudad. Sigon kay Gomez, mas takula ngunyan ang kaso nin dengue kumpara sa parehong panahon kanakalis na taon. Saro sa mga posibleng rason kan paglangkaw kan kaso. Sigon sa iya, iyon pag-imbak nin tubig na wara nin takop. Kam panahon nin tag-init na naging breeding ground kan mga namok na may dengue virus. Ipinaliwanag ni Gomez na ang namok nagdadara nin dengue mas aktibo sa pagkagat pon aga sagod mga alas 4 nin hapon. Sinabi niya na attract ang mga ini sa mga bado na madidiklom ang kolor. Mientras tanto, sinabi ni Gomez na in kaso makamatin nin kalintora, kulog kilawas asin payo, pagsusuka, kulog nin tulak asin bleeding, magpa-check up tulos asin day na mag-alat na maglalapay ni lalo na ngunya na halangkaw ang kaso kan dengue sa Legazpi. Ngunya na halangkaw kaso kan dengue pag nagkalintura, magpa-check up tulos. And day tulos na tawaning medical attention, pwede pong ikagadan kang sarong pasyente. Mientras tanto, mga tugang sa dagdag na bareta sa Lado Lucas Office Order sa masalidang Provincial Engineer halaton pa sa Lunes. O kaya report ni Angel Mostaza pigpa mga bareta, mga tugang sa Lado Lokal. Tuloy pasada program kang LTFRB Bicol nasa ikaduwa sin ikatulong batches man sa ibang probinsya sa rehiyon. Angel sa detalye. Nasa ikadawang batch na ang probinsya kan Sorsogon asin Albay para sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o tupad tuloy pasada program ng Department of Labor and Employment asin Department o Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol. Sigun kay LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo, ang nasabi mga probinsya ang nasa ikadawang batch na mantang ang Kamara ni Sur ang naghahalat na para sa ikatulong batch mantang nagpapadagos ang implementasyon ng programa sa Kamara ni Norte na may 144 na partisipante. Sinabi ni De Feo na sa probinsya kan Albay naging marhay na paggalansar ka na sabing programa kung sa inat pigsisiguro maninda na ang mga pulisya na ipiglatag kan Dole Bicol ang nasusunod mantang sinda nagpapadagos kan sa inang pag-utob kan sa inang mandato na kapag tauman ng asistensya sa mga apektadong tsoper lalo na ang mga public utility jeepney asin ang mga UV Express. Dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang suminakat sa 11 ang kaso din dengue sa barangay Baligang Kamaligalbay.
Ini ang kinumpirma ni Punong Barangay Jocelyn Ventura sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Ventura, ang mga tinamaan kan helang na dengue, iyon mga estudyante hali sa Purok 3, 4, 5 asin 6 kan barangay. Sa iyang sinabi na magkakaigwan ng lecture manungod sa dengue ang Municipal Health Office sa indang barangay bilang parte kan kampanya para mapugulan ang halangkaw na kaso kan mga ini. Katakod kay ni sinabi ni Ventura na magkakaigwan ng fogging ngunyan daw sa bilog na barangay pati na sa mga eskwelahan. Nangapudan si Ventura sa mga residentes naman tiniron ang kalinigan sa kapalibutan asin riparohon. Ang mga pwedeng istaranin dengue, siringkan nakatambak na lata, botelya, ruweda nin auto, asin iba pang mga breeding ground kan mga namok na may dengue virus. Magtarabangan na maglinig sa palibot, hilingon ang pwedeng pag-istaran ng mga namok na dengue. Maski sa dayot lang na ang tubig, pwede yan istaraning namok. Mientras tanto, mga tugang informasyon o kaya appointment may kinaraman sa pagdidesignar sa bagong provincial engineer sa Albay, sa Lunes daw pwedeng maaraman. Karen Ala sa report. Kay paman min official na office order na magdidesignar paramientas kay Engineer Elmer Diala bilang OIC Provincial Engineer matapos ang formal ng pagretiro kasuhapon ni Provincial Engineer Dante Baclao sa posisyon. Ang office order depende sinabing kinakaipuan pang pirmahan ni Gobernador Noel Rosal sa iyang pagbabalik hali sa travel sa Lunes. Pangani na makapagparagos ang serbisyo kan nasabing opisina sa bagong liderato ni Diala. Latot ini si Engineer Diala ngunyan ang mapadagos kan gabos ng mga serbisyo asin proyekto kan opisina na tinalikudan ng formal ni Engineer Baclao dahil iyan sa iyang mandatory retirement matapos ang halos 30 taon na pagiging empleyado kan provincial government kan Albay. Kung kaya sa ngunyan, day paki-official na provincial engineer dahil sa holiday asin day paki-pirmadong dokumento na makapagtarampong sisay ang talagang papaasumiron kan gobernador bilang OIC na provincial engineer. Karen Ala, DCGB News. Duwang eskalon na edifisyo na may 8 classroom ang mapapakinabangan kan mga estudyante asin para tukdo kang Rawis Integrated School o RIS matapos ang ginibong inaugurasyon asin turnover ceremony kasudma sa Barangay Rawis, Legazpi City. Sigon sa Department of Public Works and Highways, 2nd District Engineering Office, Assistant District Engineer Leonardo Gonzalez, nasa 39.7 million pesos ang pundo na tinagama para sa proyekto. Mientras tanto, pinagpasalamatan man ni RIS School Head Romel Bachiller sa iyang acceptance speech ang gabos na individual asin ahin siyang nagtarabang-tabang tangani na maisabay kung may sabuhay ang edifisyo. Renomi sa manya ang pangangataman asin gamiton ini nin matanos kan mga eskwelahan tangani na mas mapakinabangan kan mga paratugdoan ng estudyante sa masunod na taon. Dagdag mga tugang na baretang lokal nasa linya ang report ni Jimmy Nasalita. Laog na an Birmans panahon na nintaguran asin bagyo pig mobilize kan lokal na gobyerno sa libon sa pamamayon ni Mayor Max Sison an volunteerism o bayanihan para mabugtakan sandbags an mga nagkararangkang flood control o diki kan mga nakaagi pang bagyo o taon na hanggang sa ngunyan dahil nagkakairirahay dahilan sa dahiman na alukaran nin pondo hali sa national government. Aminado ang alkalde dahil man inikayang mapunduhan kan lokal na gobyerno kung kaya para maprotehiran ang mga makabaasan palliative solution an sistema kan lokal na gobyerno sandbag ni na mga nagabaybay ang ginibong trinsera para in kasong may mga pagbaha dahil laugunin tubig an tubig baha ang mga rice land asin iba pang mga pagrugaring lalo na ang mga taga-barangay Marayag asin barangay Bunbun sa Libon, Albay. Mga dagdag na barita sa pangalan kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Tangani na masigurar ang kaligtasan kaasin proteksyon kan mga estudyante sa bilog na Pulangi, Albay. Formal na pinirmahan ni Mayor Giselle Salceda ang Executive Order number 061 Series of 2026
One Municipal Safer School Zone Task Force. Basado sa provision kan DILG Memorandum Circular number 2026-037, ang nasabing task force ang mangingenot asin maorganisar sa pagpautob kan Safer School Zone sa pagikan Safer framework o an survey and coordinate, assign and deploy, facilitate safe movement, escalate urgent concerns as in report and review. Gagamiton ka lokal na gobyerno ang mga estratehikong lakdang kaibahan ang pagkonduser ng school zone audits as in risk assessment, pagkapakarahay kan mga pedestrians crossing, road signages, street lighting as in iba pang traffic management measures. Alarmario may dagdag na report. At least nakakaon ng disiplina ang mga tricycle o tactical operator sa Legazpi sa issue kan overcharging. Ikinaugmangon niyan kan administrasyon ni Mayor Siam Ismail asin kan executive committee kan Ibalong dahil matatapos na okasyon na dainin bareta na reklamo sa overcharging nin pasahero. Kan mga enot, ini an issue pag may mga darakulang okasyon an Legazpi. Alagad ngo niyan sa administrasyon ni Mayor Ismail, pinapakiuronan pirmi ang mga tricycle and tactical operators na pairalon ang disiplina sa sadiri dahil generalmente sindaman sana magikinabang sa marhay na apresasyon kan mga commuters. Alarmario, DCGB. 15 makalipas ang alas 5 nin pagkaaga. Bareta mga tugang sa Lado Nasyonal, makalipas kan mga patalasa. Ini po ang GB News Express. GB News Express. GB News Express. Ramirez po, baka manalo cash. Sa Ginuma na, Ginebra na. Gins Nanalo promo na. May 5 winners ng 1 million cash. At over 100 million in cash prizes ang ipamimigay. Bumili ng Ginebra San Miguel and other participating products. Tingnan ang ilalim ng Celio Cup para sa chance manalo. At i-claim ang premyo sa partner redemption stores o sa salesman nationwide. Cashali na! Promo runs from July 16 to November 15, 2026 per DOH FDA CFR permit number 0648 series of 2026. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra products para sa chance manalo. Drink responsibly. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako, sabi ng doktor. Parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri.
Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and I. Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, alas 6:22 na nin pag-aga. Nangapudan po ang Philippine National Police o PNP sa Department of Education na tugutan sindang makapagronda o maglibot sa laog kan eskwelahan. Kasunod man ini kan serye in school shooting incident na kinaimbeltuhan kan mga estudyante. Sigon kay Southern Police District o SPD Director Police Brigadier General Glenn Cinco, ang sa indang pangapudan iyon para mag-alangan ang mga estudyanteng gumibonin bayolensya. Bako man oral daw ang gigibuhon indang pagronda sa mga eskwelahan para day magdara nin alarma o ang paglaog kan mga pulis sa mga eskwelahan. Inot nang sinabi ni SPD na kan SPD o Southern Police District
na madugang sindanin pulis sa palibot kan mga eskwelahan para masiguro ang seguridad kan mga estudyante. Para tukdo, empleyado kan eskwelahan, magin kan mga magurang, pigbabantayan man ngunyan kan mga PNP ang nakakaalarmang post kan mga estudyante sa social media para maagapan natulos asin dain na maglala ang sitwasyon kasunod kan shooting incident sa Ateneo de Zamboanga. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang, nagrehistro po nin 50 insidente nin bayolensya sa mga eskwelahan ang Philippine National Police o PNP. Sigon sa PNP, pon kan Hunyo 16 sa Agosto 19, ang nasabing datos na imbelto yung Children in Conflict with the Law o CICL, kaibahan na digdian numero kan mga panibagong insidente nin pambabadil sa Ateneo de Zamboanga University. Kung sa duwang estudyante ang nagadan, base man sa datos kan Public Information Office kan PNP, may 26 napigasabing bomb threats, 12 ang nagpatakot in pambabadil, 4 na insidente nin pananaksak asin 4 na pagkakaaresto sa mga padara o pagdaranin illegal na armas, 2 patakot sa buhay asin 2 insidente nin pambabadil. Inot nang sinabi kan PNP na pinunan nindaan paglista sa pagpuon kan panibagong school year 2026-2027. Dahil dapat na mahok o kaya dapat na mahok sa sports asin bako dapat sa social media. Inampatanid din Senate Committee on Health asin Committee on Sports Chairman Senador Bongo na may kinaraman sa panahon ngunyan. Social media na daw ang dakulang impluensya may kinaraman sa pagtaonin direksyon sa pag-uugali asin personalidad din mga mga kahobinesa na Pilipino bilang mga magurang asin mga legislador. Ini daw ang mga bagay na dapat na mangyayari na dapat ang mga kahobinesan mahoksinda sa sports asin bako sa social media. Sinabi kan senador sa pagdangog kan minaging aldaw sa Senado may kinaraman sa hararom asin nangyaring pambabadil na ikinagadanin 2 estudyante sa Davao City kanuminaging aldaw. Sigon kay go panahon na para sa giraray na inganya ron ang mga kahobinisan na mas pagtawan gipansin ang oras may kinaraman sa physical fitness asin sports para labanan ang maraot na impact ng social media asin mga gadgets sa mental health. Mga tugang naggalaon po si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maipapautob sa masunod na taon ang waste to energy programs kan gobyerno bilang dugang nalakdang sa problema sa basura sa pagbaha sa nasyon. Sigon sa Presidente, nagpuon ang bidding kan Department of Energy o DOE para sa proyekto asin pwede ning maipautob sa pag-abot kan 2027. Sinabi kang DOE na kan Agosto 12 pagkakarkulong nasa 400 na megawatts to an waste to energy capacity na isinabay sa Green Energy Auction Program kung saan nakatalaan ang auction sa maabot na Oktubre 13. Sinabi ni PBBM na pinuna na kan gobyerno ang pag-ibog kang compost hali sa nakukolektang basura para mapakinabangan ang organic waste. Siring man dakulang problema man giraray ang inorganic waste na napapaduman sa mga drainage system asin waterways. Formal na pong naglimiter si Reservist Brigadier General Michael Romero sa iyang trabaho bilang Wing Commander kan Tactical Operations Wing Reserve Northern Luzon asin nagretiro na sa AFP Reserve Force base sa letter of letter of relinquishment of duties and retirement na ipinadra sa Chief of Staff kan Armed Forces of the Philippines. Epektibo ang pagretiro ni Romero sa Agosto 19, 2026. Bilang reservist, nagpartisipar si Romero sa sobra sa 60 voluntaryong aktibidad na kinabibilangan kan civil military operations, humanitarian assistance as in disaster response, kaibahanig di ang food assistance, serbisyong medikal as in dental education support, as in tabang sa mga komunidad as in pamilyang nangangaipuhan nin maabot sa 20,000 na Pilipino sa iba-ibang komunidad sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Magvolis asin Itbayat sa Batanes, Siringman, Basilan, Tawi-Tawi, Hulo, Dinagat Island, Zamboanga, North Cotabato,
Bulacan as in Pampanga. Si Romero, naging chairperson man kan Association of Reservists and Reservist Administrators of the Philippines. Kung sain, isinusulong niya ang mas mahiwas na partisipasyon kan mga citizen soldiers sa National Defense, Humanitarian Assistance as in Disaster Response, serarom kan Philippine Total Defense Framework. My service in uniform may come to an end. My duty to our people are our sovereignty. Our flag in our country will endure. Dagdag pa ni Romero. Bareta sa luwaskan Pilipinas, makalipas lang mga tugang kan mga patalas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! GB News Express. News Express. GB News Express.
Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, mas pinahalipot ang aldaw kan gigibuhon na taon na joint military drills kan South Korea sin Estados Unidos. Sigon sa South Korean Defense Ministry, gigibuhon na sa naining anom na aldaw base man sa kagadan kan Amerika ang 2026 Olchi Freedom Shield Exercise. Gigibo na sa nangpon Agosto 21 sa God 27 arog kang kagadan kan White House. Sinabi man ni South Korean Foreign Minister Cho Yoon na nag-uyon na sinda may kinaraman sa nasabing plano. Dahil man sinabi ka ini ang posibleng dahilan iyo ang pagkontra kan South Korea sa desisyon kan US nagyeraho ng Iran. Magigiramduman ay pinahayag man ni US President Donald Trump na nakatalaan na makahoron niya si South Korean leader Kim Jong-un sa mga masunod na bulan. Negosyo mga tugang sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. Business News. Business News. Nagpagiramdom po ang Department of Labor and Employment o DOLE katakod sa mga malaog asin dai ngunyan na Agosto 21 na pigdeklara na special non-working holiday dahil sa Ninoy Aquino Day. Sigon sa DOLE, no work, no pay. Ngunyan para sa mga ma-absent apera kan o kung maexistidong collective bargaining agreement para man sa malaog sa trabaho. 30% kan kada oras ang dagdag na basic wage para sa primerong 8 oras, mantang in kaso magsobra sa 8 oras ang trabaho, may dagdag man na 30% kada oras, mientras sa 50% man ang dagdag sa sweldo sa primerong 8 oras sa nasabing aldaw kung natsimpo ini na rest day pero naglaog man giraray ang empleyado. Target po ni two-time Olympic champion Pinoy gymnast Carlo Yolo na makamtan ang kainot-inoting gold medal as in Asian Games na gigibuhon sa Aichi, Nagoya, Japan sa bulan ng Setyembre. Masabak siya sa men's artistic gymnastics competition kung saan makakaibahan niya ang tugang na si Eldro Yulo as in nagkaperang gymnast na sinda Justin Ace De Leon, Michael Bisana as in Zachary Contins Nunez. Maski iguanin 12 gold medals sa Asian Championship, dahil pa nagkakukuanin gold medal si Yolo sa Asian Games. Kan 2018 Asian Games nanginot si Yolo sa qualification kan floor exercise pero naging pampitong pwesto sa pinal. Dahil nagkawat ang Filipino gymnast kan 2023 as Asian Games sa Hangzhou, China. Matapos pilion na magkawat sa World Championship sa Belgium. Naging paborito niya ni Yolo na manggana sa Asian Games floor exercise as in vault category. Pag-asa sa kamugtakan kang panahon kasabay mga tugang si Milvin Almoela. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kang DCGB. Ngunya na Agosto 21, 2026, sa aldaw ning Gurnes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang habagat ang nakaka-apekto sa enterong Luzon. Mantang sa ngunya na pagkaldaw, limang kitang pigmo-monitor na route kang panahon na maring maka-apekto digdi po sa Pilipinas sa masunod na tulos sundo 5 aldaw. Ngunit may bagyo po kitang minomonitor sa luwas kang Philippine Area of Responsibility na severe tropical storm na Saudel at ito po ay inaasahan na papasok po sa pinaka-northeast portion ng PAR at sa mga bandang Lunes at lalabas rin din po ito naman ng mga Martes po sa araw ng Martes. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdagoldol. Ang parosay maluya sagkod moderato na halis sa sursulnopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigalaumang poon 27 sagkod 34 grado sentigrado. Asinangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:32 ning pagkaga. Asin masulno pat yan na alas 6:04 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela reporting live. Halilidi sa DOS, Pag-asa, Ligas.
Salamat Melvin, mga tugang 637. Aramon tadawan istorya may kinaram po sa violence against children na maiba-iba daw na porma sigon sa mga eksperto. Aliyan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ipinahayag kan World Health Organization o WHO na kada taon, bilyones na mga kaakian ang bigkakarakulong nagsasafar ni nagkamperang forma ng violensya. Ini kompresto kan physical o emotional abuse, child maltreatment, kaibanan and corporal punishment, bullying, sexual violence as in online violence. Hearing man, sigon sa mga health experts, ang childhood violence pwedeng mapugulan o preventable as in dapat ng pondoon man yan. Kaya kung sa nang magtarabangan ang gobyerno, mga health workers as in ang komunidad. Health News from News Base, Mardela, di ba? Thank you, Paring Mar, sa health news na yan. Mga tugang iyang pangkabilugan kan mga drakulang bareta. Dili po sa GB News Express. Sinurat mo ninda Nicole Ann Gloriani, Shara Meleron, asin Jenny Balyaran, siring man si News Director Mar de la Cruz. Kaya ba po ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Ibalong Festival 2026. Calendar of events, August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026.
Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. Second Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. Second Ibalong Festival National Airsoft Competition. Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mucha ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, Second Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy, 15 bago magabot ang alas 7. Mga liver lovers, kumusta po ang satuyang lifestyle? Party on atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong liver aid Pro. Liver aid pero pro. That's right, liver aid pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamin. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support, makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganong paman, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yun ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit.
Mga tugang, nagkapera na pong mga eskwelahan, digdi sa Legazpi, ang nag-suspend din klase, no? sa indang mga nasa grade level, no? Tamay nare-receive sindang mga threats o patakot. Dahil lang nabulgar kung anong klaseng mga patakot yan. Pero gari, saro ini mga tugang sa mga challenge o challenges, no? Saro sa mga challenges. Sa tuyang mga otoridad o sa mga ahensya kan gobyerno o sa inman mga tugang na magbilog nin sarong sistema. Tangani mga tugang na maibwasan ang hadit ka nagkapirang mga parents asin kan mga school administrators, no? Ta siyempre, ang primary concern ninda iyo po ang safety kan sa indang mga estudyante, safety kan mga teaching and non-teaching personnel. Kaya, bilang preemptive measures, kay puhan po na mag-suspend in klase, no? Although, ang ibang mga rason na nagkairiling ko, mga dahilan ngaya sa magkakaigwa kay araw kayong exam, etc., kay puhan ngayang mag-relax, etc. Pero may mga may mga naresibisindang mga istorya na araw kayo, malangani kasuhapon, may nagarapon sa kong mga magura. Pasiri nga ako rin sa araw kayo ng eskwelahan, tamasundo nga kami kan aki, may tasinuspenso klase. No? Taba-tabaga, mga tugang, naglalangkaw ang nagkukusok ang pangapudan, may kinaaraman sa mga sitwasyon na dapat ilingon kung paano po maiwasan ang mga school, campus, violence. Ang pinaka-primary concern digdi, so security, bata baga dyan sa, ang mga gwardya baga dyan sa mga schools, di pisilo nun naman na paglaog kan aki, ma-inspeksyon, ilingon mo, kung, halimbawa nga yan, nagsuaki, naghidali, 5 minutes na lang late na, posible ka man anggad na malit kung nakapila ka dyan sa gate. Saro pa, halibang mga schools, mga tugang na nag-require kay mga car pass, di ba? Pag car pass, pag binukasan mo na pinto mo, mga tugang, pag naka-car pass ka, diretso yan. Sabi na makalawag ka sa eskwelahan. Kwan lang, ta siyempre, pigiwasan taman mga tugang ang traffic jam, di ba? Diyan sa laog, kung ikama, pabukas ka kan auto, ma-inspection ka sa laog kan abuda, di man baga pwede maskinganan mga otoridad ang mga pulis sa mga checkpoints. Pag nag-checkpoints hinda mga tugang, anapod kaan, mga kwan lang, plain view, di ba? Plain view lang. Kung sa Bicol, ang sa tuya tabing mga otoridad, hanggang lang sa tingin, di ba? Hanggang lang sa tingin, di pwede ka magbuting kay dyan sa loob kan auto. Para mapreventaran ko ini na mga ngaya, estudyante, araw ka ito sa nangyari sa Zamboanga, may darang badil, paano nakalaog so estudyante? Ito palan mga tugang minor, children in conflict with the law, di ba? I mean, so aki. Paano yan? Garo day, so policeman, mga tugang na makikioron sa Department of Education na sindatugutan na magronda sa loob kang eskwelahan o mag-ikot lamang sa mga campuses. Aram mo man sa pag nakailing ang mga tao ki police ngayon, baka may nangyari. Pero it's just a matter of parang mind conditioning sa mga aki na pag may nag-ikot na pulis sa mga campuses, di maghadit. Tangkato yun kang pulis, protehiran sinda buda ang eskwelahan, di ba? Hello? Tangon yan baga, tama Noel? Ngunyan, gari bawal ang pulis maglaog sa campus, di ba? Bawal sinda eh. Kaya naghahagad sa pulis na sinda, tugutan na magronda. Iyo, tama. Ang pinaka-basic BP, kitang mga magurang. Man pwede yan. At that age, may alabang daray. Yeah, Kung sabihin mo, burot kang ama, na ika nag-drive, dahil mo aram ko anong logambag kang aki mo. Dapat po magpunsa harong, inspeksyonon mo ang logambag kang aki mo. Iyan ang dapat ang libon. Deta, para pasa ang problema ngayon sa eskwelahan, masyado ngayong laps ang security. Sumagurang actually, mapapilman, di ba? May dakula na papel. Mapuon sa magurang iyan. Kasi pagkurang nung kahigpita kaan, BP, magurang masyadong laps. Yeah. Pero pabayaan mo, so akin mo kung anong daradara dyan.
Iyan, pag din na rin, gusto sabon, ilalaw yan mas kung payo, Bata baga migo, ngunya na mga panahon, anapod kay ni so mga history baga kan mga gun shooting incidents. An mga aki, kiko anak ko kaso badil sa log mismo kang ngarong ninda. Na-influensya baga, BP. Yan, oo. Kasi number one ka, nata na-influensya. Teka nang oras sa aki mo. Panduwa, BP, kita baga kayo to, during that time, mas paano, may guidance counselor dyan. Yeah, oo. Pag nahilig ang maestra na medyo may problema ka, kakaurulong ka maestra, tumangka ka mo sa guidance counselor. Iyo. Diba? Hindi ko aram. Especially sa public school, BP, kung iwapa. Yeah, iyan nga ni ang kwanta. Iyan na. Igwa, may mga guidance counselor yan. Kundi, gari, pambira naman na naglaog sa mga guidance office. Tapag naglaog ka naman, pagluwas mo, baka makantsawan ka. Bako, sana, diba, expert ka. Iya, saro pa iyan, no. So, di ba? Ang punto ni BPR kayo ni, mapun iyan, maski pagurang gibutan ako, gibun sa gobyerno lokal, takampang i-metal detector kung ano-ano pa iyan, mapun ang sarong BP. Yeah, correct. Saro yan. Pagdaralagan kang aki mo, anong logambag mo, ilang mo daw. Simple man na baga. Pag nag-inspection ka dyan, pero merong mahiling dyan, vape. Tama yung mga, igwa kung nahiling na mga estudyante, salbatana. Kita magparagnibo kang ma-resolver kang problema. Pag ako na doon, iyo baga. doon na yan, BP. Yeah. Kung yan, anong nangyayari? Hindi mga BP, sa inali, Sisi nagpadarakan garo threat na ito, di ba? Kaya yan ang challenge kung paano ito maaraman tulos, madiskubre kung sisa ito. Correct. Panduwa, BP, kung niya sa Sambuanga, ano siya? Ang ama, ang pamilya. Iyo baga. Kumain ko tag BP, aram mo na may something dyan. Especially sa mga military. Ilawon mo na, ilawon ko daw na yan, ilawon ko daw ini. Oo, pagluwas ka, no, tagkaman sana mahatod, aram mo kung kampante ka kang aki mo. Yeah. Iwan sana lang po yung nakakuhin naman. Disiplinahon mo sa aki mo, bago lumuwas sa arong, tanganin, pag luwas ka sa arong, disiplinado na. Yes. Okay. Sige, Migo, thank you. Di ba? Yan tabi mga punto, may kinaraman dyan. Nakasaksak ining charger tadi, bakit hindi nag-charge ang kuwang ko? O baka raw ng charger ko, ade. Baka sa kuya ng... okay na tabi, Nal. Okay na tabi. Okay na tabi. Iyo, okay na tabi, Nal. Okay na. Salang sa... Ay, gira yung manggiraray. Pakitsika daw nga tabi kan saksakan ta. Hello, good morning, pare. Hello, good morning, pare. Morning. Perwisyon na mga araw kayo. At na nga, imagine pati ang pag-eskwela na isturbo. Oo. Ata na nga ni. Iyo. Alwa ko man totoo pati, gari kwan sana. At siyempre, ang mga eskwelahan, ang pag-iisipan sa security, board of safety kan mga aki, kaya masuspend ka, di ba? Paano ba? Yeah, oo. Iyo baga. Yeah, Ata na nga ni. Grabe ng perwisyo. Yeah. Iyo baga. Yeah. Okay. Siyempre, so hadit mo di ba? Bilang magurang. Yeah. Okay, thank you. Yung tabi yan mga tugangan kung sana mapundo mga tugangan, mga arog ka na bagay, tangani po na may bitaran ang disturbo sa palibot. At siyempre, hindi pong mga schools, dahil mo man mabasol yan, maski iyan sa na, anong chismis o anong kuyan dyan sa eskwelahan, di mo po mabasol iyan,
mga tugang. Ta siyempre, ang plendang nasa isip, iyo po ang safety kan gabos, mga aki, teaching and teaching personnel, gabos sa eskwelahan, kaya kayo po ang tabing iluwas ang mga aki, di ba? Para sa araw ka na bagay. May nangyari nga na mga drakulang sitwasyon sa tuya tabi na palibot. Okay? Ugaring alas 7 na, mga tugang, diri po sa indong programang Morning Hirit. Radio program na nakakaiba, inukamsakan ka ang panahon. Pag-asa on the phone, kita magpreparar kang sakong lalakawan. May good news o bad news, lagadanggo, baretang lokal, nasyonal, asin, internasyonal. Kompleto ya diwara ka nang hahanapon, igwaki paningid sa morning may baretang kulalapnit, asin sa mga istoryang maiinit. Iba pa Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Bareta alas 7, susunod na. Ngunya na taong 2026, bagong programa,